It's wild. Ya, malole. So ifo manuia ile fafonfonga ta pua ifo yes yo tato. Tunu. Ya, ili ni ifo iteme via fi ole ole leo le pi yang ole nga umaku. Ole vi inga lua sia la umartasi. Yo. Ya, semate kalesi ele kalesi Yesu Kristo lo poyo sengatai. Lesa tai na ele tomai tai. Po se fine foi. Ya swafa ya Marina Tavita, te ro polo na ingo saudia. Yo, vi yale tu tale ni foi le ni foi alo la tunu o se tamaita I tala vou wa la titi. Al makwale le yor kapi yang or ka kasol. Ya o se famanuanga foi mo le ainga le o se le kapi yang. Yo, ya ai mo fana o se tatu atu no ai fie le tulanga I le musika. Ya ba ai ia le tatu a o musika na fai ina ia anga iai fala wai tele fo I se si la fia se malam la anga ia awala vale fa wa winor talen wai ka ko kele lang kasi pole har me fi firis ka podal me fi firis ia ia me fi fir ka la ko ia tanga te fi fir musika ele o ka fo ila fi fir musika fi fir kapiango yer ka fi kapiango yer ka fi kale me kitara ile si tangata faili fi kale ili le pu e karkan palau yo le mekulingi o umai ngo me faili yo ia ai mana ia tale ni I sia fo ia no da tunu pe ona yai ia lana tale ni o le tapiano o le ma ngai ia pese lo ko kar ia fa tai lava mortaria ina fo le moni manao pe fo ona moni manao fo kota ia ile tulanga ile vi ngale lo sala matasi yo lo mato wai ia ina ia fa pe ona tai na o ka se manga ia yo ka manga on malama kaya on ko play le klikanga nga ia sa ko yo pe ona yai ole ne fiafi ya na ia manatu ele mawasi tato time stato proclam ono nisi fo tutuangia fale ainga ya tutuangia le maalofia ya fa fatai le tua le mawasi lao le nei ya tiro fo ele umi tato tartara no ai ma fa soa ya inisio me wa tupu so tato watunu ole a tupu ma mea ele kai anga or kai me kupu ai ya
whaangane nei lau lei whawhiro ia tio tātua tunuu, sanga la tulipe, ia o mapuola noa o lau fiso paina, sau o leonge, niu a whaese, ia leo whatasi mai o tonu matai, matalima tofa, sepa fui ava, ia le sunga ia simalia, le atawa a chong, Colleen Torea, ia o ili lau pau, tō wha mamau awa paau, Maria le sina tawai, ia o mei avito, soifo manuia, ia o le sunga ia Katie Lam Sam, ia o Saini Ramona Sua, sa whai ngā poa, Mary Ann Laupola, ia o le sunga ia Ryan, ia o le sunga ia Ronnie, Loloane Laupua, Faralina Lui Meli, ia o Miriama Istolo Lui, Jack Topou, May Somasi, Soifo Maria, ia have Faith Mildred Sterling, ia leo whatasi mai lungo le tato Facebook, ia sika ko akura tato YouTube, ia YouTube leo tala malai Amelia Famoana, Franklin Pasi, o Lei J, Soifo Maria, Avetaile Maftamai, Losalia Tupuola, Mafuta mai Melbourne, i Australia. Ya, o le sunga ya Cap Le Feiloai. Ya o Falevalu na tapu, ya o Faatafai Mene Fata. Baseman, ya o Tila Lawano, ya o Ben Saumani, o Tusi, Pepa, Tuingamala, Soifo Manuia, ya o Nofo Atolu, o Penny, si vai atu la tauia, Titolo Wa, ya, pe ona ia ilunga tato porkalame, le nei taimi o le afiafi, ya, fasolo ane ya Val, ya, o le sunga ya Mace Swamasi, o storyteller, Alfred Robert, Soifo Manuia, ya, o le sunga ya Siua Patu, ya, o le male sunga ya Sia Fia Fiteo. Ya, o swafa lava na o lo tau fai tō lau watu. Ya, a iei se, ya, maadi lia fo i di tūlanga pe ona iai. O le tatu tanoanga nea fia le umi whaftai lava i le tatu motonga. Ya, e tu sai fo i male lang sua wha au tatu poklame o kota marwhare o mai i Samonei. Ya, pe fo ona iei le nea fiafi. Ya, o waina poasa o sunga ya Lawrence Peterson. Ya, peniata taloo le maangao o Ramo. Ya, o Salata Similo, Lilo Elia. Ya, o Elisau Pule Maliko. Le So'o. Olix Nates. Ya, Molinga. Ya, o Pasifika Asen. Se uso ya Kapeneta, Marfartua ya Audrey. Emily BJK. Ya, o Tuivasa Elvis Moli. Ya, o le Tamaya Iona Keti. Ya, Marfartua ya Fowa. Ya, o le Tamaya Fenuti. Numiali. Ya, o le sunga fo ya Fenuti Asaelu. Ya, Marto Tele. O Paul Dunlop. Ya, male loa sio tatou atunu ufatasi mai. Ya, sio tofine ya Aloy Belinda. Leo mafuta mai. Ya, o Luka Faalanginga. Masoe Ash Lefu. Matiseni Captain Faufua Moe Lotu. Soifo Manuia. Tai lava fatasi mai matamua Pauli. Ya, o lau mata tafili Miofot. Ya, pe ona iai. Ya, lefa filo ai mai ia le So'o. Mai i Auckland, New Zealand. Ya, o Sabeatama Belfort. Ya, ya, ma lor se fo manuia Paulo Sila. Faftai mafta mai tatou taratara noa. O nisi o loa la ua mawhai ona taunu uri tatou motonga. Ya, o to tele fo ima maro rea tunu ua ngai atu. Se fasi swing o tonu mauta malawa. Tatou panos lawa iai. Awa lawa tūlanga mori whaamatanga o fieina o mauta malawa. Ya, ele ngata o to tonu o fale a o fafo o fale. Malu ta puai. Fai se swinga. Ya o tatou PVC boards. O tatou panos fo ia. Fai se swinga i ona lanu ese, i ona pattern.
po ma manu ese kiora manatu lelei ya po uso ya moe ma au leo mafuta mai asomomo ya o le sunga ya Lolina Soalo Talia Loketi Juliana Smith Smith ya ma lo Tuaitawa and Mati Tongia Tupai Silini Tia Bet Tautua Marina ma Crooks pa tai batasi mai le tai no le fiafi ya o tulanga na lawa yai fo e matato o lo fo o me afale iona si kailis ese le ngata o me afale mai atunu mamao a la fo ye ua taunu u mata la fo ye fausia la batato motonga tato me afale masani le masani ona fausia i tono sio tato o tunu i sabonei i le tulanga e tato o lo pe ona mai le paina mai ni usila anga ngata ina ia fausia le ia tato o loa ia matu ina atu o wale le tulanga pe ona iai ia le na mianga sio tato o tunu le tautua ma le onanga tato motonga le fapitoa mo manmaru tapuai na taunu o tato panels o mfaina latu ila lo lusu limpa sene ai le ngata fo ilea ia o tato PVC ports faise swinga tono manmaru tapuai ia ono foa ma meo penalo lo fa mantunga ia ono foa mo o staulanga ia o uma pulela atioata pulela la papa e mafai ona au mai tato motonga i lalo o lana fa pitoa luas fulim pasene ia mo fa pitoa na mo man marta puai fa totonga ai le maota nga ruenga le tua ia ai nga tafo ilea ia o fa matango fieina i sky fo ma swinga fo pe ona yai ia nga fa pitoa tongi le talafu fitu sulim pasene le toi tono sfulu masina le mai ai tono se fulu masina fa to a osor tului e tului pe ona masan yai ia le tautua e tato masini maloli Ioe, masini, maloli, ia ai le ngata fo ilea, le au aunanga ia tatou vai wha le natura, o le au aunanga le tatou wharatari malo, le Moatonga Hotel, ia mo i latou uma e mawhai ona malanga mai, ia mawha mautu i usu ngā fono, ia ai mai se fo i usu ngā fono pe ona ngā solo le neiva yaso, ia le fono fo i por konfernisi, ia ale ekalesia metotisi, ia onisio ekalesia whapotpotonga le atua, whapotpotonga Yesu, lea ua amatadia e vaiaso ne ia lato fontanga. Ia, pe ona masani ai, ia, lea foi mafuta mai se uso, ia, yopu, tatiti, maola, tu lou, swafa uso, ia, e foi tatonunga la fu fatasi mai, ia, male uso matua foi, ia, pe ia, pe ona malanga mai foi, ia, i tūlanga pe ona iai, ia, le vala au pa ia le atua, ia, isi, ia mato toi ina foi, ia, portama, ia, tatiti, ami tuanai, moti, maola, ia pe ona vala au iai lona matai, i le iwa se furu mon tupu ai o tausanga o lona soifua, tautua, i le ngata le ainga, ia i ona ainga umalava, ia o lana ekalesia pele ia te ia o lana tautua, ia au aunanga i tutonu o le itu malo, ia o lona sao i alo mawhanau o si o tatou watunu, o lo whapea ona utu vai iai i le tō whātatala ma le tūlanga, i le anga nuku e pei ona masani ai ia nai ta mama tina matua fa mai se tua ile anga pa ia o le tua ia i ainga lo to fa vau nisi le to ai tau no i fanua o lo tangi mai ala ia ona o vala au pa ia le tua ia i si o tatu ta mapereina ia ta titi ia pe foi la ona ia ia nisi o ainga fa peo fa tasi melenia fia ngai ma fa no noanga ona o vala au pa ia le tua ia fa mai se le tua mai se no na nganga fa mafanfana atu lo na nganga ia te uto malava ia ua mafatia ona ole sepele maele nei soifuanga ia ua vala au ia i lo tato mataisili ia nisi foi na fai malanga mai Samoa nei nisi o fuafuanga fa le ainga leo le a fa sauni to tu ua le atunu ia i le pofo na nei po le vavea na nei ia pe fo na yeso tina ia Julie Hausia ia male fanau ia Doreen ia male tama toko uso Ricky the man leo le atu tu va atu mo Australia i le vavea na nei ia fa tai tele la fo i le to balanga mai matala au mai ia i le tele fo i le to wanga le lei fa soa ia pe ona yai ma futa mai ia Tina and Malo
tau ave Rosalia Lafonga ya o se o sista ya kisa ya marfanau ya male ainga fo i vaitoloa ya o le sunga ya so mai le titi lalo pule ava pomele o Rachel Folau ya pe ona mafuta mai ya to tele so tatu watunu ya so ya yopu ya ona sa yuso i lo tele ya o luma pauli ma lo lava so i fo manuia Lesi Shane le fa pion fatasi mai tato proclame Samuelu Utai Wati fa pine lauvi o tila lawano chichi fonti wai ngele ngole o chichi o ke ma kuale Filipino le fenga renga i sia mato company fo e rental o chichi wai fo ka ngo ya chocho e o kire no pe se ya chuchu ya wai o chocho o chichi ka iro ya chuchu ya ka iro ye ai o le wingo so abtala e ma ya fo ska ilingo ko ngai ngoya pe ya wa ka funga fa iso wingo fa pe ya wa ka nga alu kota ya chacha chacha ka ko alu lo fa ingo lo kota ya chacha wa le wo ya chichi o chocho ya vai po ya sau ya chuchu ya apo el sara ya ai le si le tu mai lunga Leighton se vai atu le li lo io esi que querer lo se po sa o se ka unga se o swafo se tatu watu no ure mafta mai ka wage ke wa se makai kusinga vele malape o kota ai wo fia fai so unga fa pia fele le pia fai ngo fia ka chacha e wo pe ya le chacha ri or ke fogi io ai le nga ho ya lu ho menge yo kin ka ko kinga ma ku kuom ka mama ku le fu ka o ko chacha le ngo kota le la le wo manga o ai alu ke foi vidi mai se ka ya kaka o amai to le kero o menge o lo ma ku sone ka ke fiu e fai le ya ku ma fu ka ngari ka ya ko di ka ke ko e mu wa la ma ku ya pe kaka pe chacha pe ki kaka pa war me ya kau fa leo me manga ongo kota ile ngole o chacha ya afero foi se uso ya Mikaele bayava male lima ola ya ile ngata fo ile ya ole tautua ale tato Bella's Kitchen pe ona ya i pia ya tatu fo ya zura ile lima ola stay le si tatu no atu i le tautua tatu motonga so mai mtala au mai i tatu motonga funga le te mai mo ya tatu o loa la wa yai fa ile fifiringa vai nei e tuai ole o loa le wa mai motonga ya lato panos ma me fa pena mo me o aka o maa fo ngai fo ile pe ya lai leile maa o lo fale e to tele fo ile tunu le wo lo fi mai ne me ane wa tuai ton mafono ela matairata fa tai sa o tawese aya me ko ngure ngofo ya pia ai le lo me la ku fre ai ngali maolo ya suane la ir tato motonga fu le so tai numero telefono le lua fa o no fa po le toru tasi valu po le lua fa o no fa numero na fa so tai ai tato me afale pe afia su ino fo ra ta vale mar foiuli ya o le tulanga ile sui le farkapo leni o le piki apu po le taina ya o le si tulanga e pe ona yai no foa mo man maruta pua i faire oka tatou masini fo i mangaluengo masini maloni ya mare tatou seki rims pe ona tautuai ia le fionga fo i ya salama raya o sialo e fasino ya i le pulenga fo i le tatou company o motonga ya masiona ali i fo i ya misakas ya i le tautua pe ona ya i le tatou seki rim ya i ona sizes ese i ona sikaili ese ya ale ngata hoile afia okangi me te wo lau tamane ya faso ta isa o ale sunga ya misakas ya masalama raya ya so soania ne tu langa lea ya fa tai tele lava ile fionga le lipule ya fionga ya lupe matasila ba
ya masia fa tua ya la tanga mo misa sufali male pulenga le tato motonga ya wa lava ia le fa wapea ona la sua tato proklame kota ma faleo numero tato falta malo le upa uma ya kota o le lua fitu o otasi Met Salamika ta lofa so manuia Elia Samasoni ya o yo apo fua lesa amatanga ya po lesa amatanga lafi so manuia o so taina o numero 9 so tai mutato motonga ya po lunga o le upenga ta failangi le Facebook page le motonga upholstery and furnitures ya po le motonga hotel yo ya pete suane tato motonga complex I funga lei ya e fasanga ile male marketi la wala lutua e lo fo ile fale o le tulanga ile tato Frankie Moore ya ngaira wala lukua ya fa tai le fa o merfina ngalo Nelly Junior Robert vakse tato wata le la kwa shi kwa ku ngola itula ai mauti no ta ya ola o tato company fa me tato live la hotele na ifafo tato o loa ya mtau ya tato pusa o loa tolu le safa pea ona taunu umai na va yaso tona yatu ba lawa unload uma tato pusa o loa ya tolu wa lava fa le ya tili o tautu ar tato company o motonga ya tato tartara no le ne fiafi fa tai fo le sunga ya Mase Charles Mase fa tu fatsia tato proclame lungo le YouTube ya manisi o fola fasala lau nisi o platform pe ona ya le Spotify ya manisi yo kala ua ko gi mere ele skala I lungo ngeme o social media yo ya le sunga ya Mase Charles Mase martato company ole Avea Digital pe ona yelan tau tu tono New Zealand ya afa pe wa no mi so se le ni la YouTube ya so ta ile sunga ya Mase Charles Mase I lungo lana Facebook page ya ma fatara no ai tu langa fa mamna mai fo ba nga uma e pe ona yai ya wa sa matonga lu malava I lalo ole le fa malu le precise pe tai ya fa fusi swinga yo fa fusi swinga ya fa pena lava nei so fanga Mosaneru ya o le sunga ya Siamani Tofilau Filipo tangaloa lewa chuchu I folapa soni sopo anga mafuta mai Christchurch I tono New Zealand ya fa tai fo ina ya tato company ta vale rental ya pe ona mato nga lue pe ona LMS I le mlai vale le fa va maro I faleolo ya mana na tautua I le farkalapu I mulfanua ya le tautua fo ia le tato AA Rentals I sio mato fionga I le pea ya male tautua fo ia le sunga ya Phil Peter pe ona yai le Grace and Blessings Rentals I uta I lotopa au tapo Frankie ya tato tartara noa o le vaenga le fia watu se tara noa mua lava manu le tato te iai ua au mai fala wai tele ele vaenga le LTA ia le tūlanga I se whaalinga whapea ia whasi sila atu man whaaloalo le atu nuu le ia loa ia se si itanga o le tau o pasese o taxi ma pasi io toi whawhongwhonga mai si o tatu atu nuu le vaenga lea whangawhala pe ai tui lilio ao aniu le sa amatanga ia o Ronda Taulapapa le mafa liu ia o le susunga ia Kamalita Tufunga fa mai le RTA le so le ia loa ia se sitanga o le tau o pasese o taxi ma basi ia o lo faonga le tatou disi pasese fatu la fonoina mai le lua fese fulu marfa I le taiminei o lo talia le alo ia o le sitanga ona fai lo alo ia atu lea mo le sila fia o le mamalu o le atunu ele malo le atunu o le fai lo alo ia atu ele pulenga o flaua inga I le lau ele le alo ia o le sitanga talo sangaina ai pule o fare tavale uma taxi stand ma fare pasi se ia utangia mai le atulanga ia mo fa manino mai o le mea le sa tu alalo I lava tato proklame FM ngi se taxi solich ia la le ngi si kanga di waka le pensingi yo e moni
ai vai ele le ka ko wa ile me le ye kai mi ngei se tu le loto fa italia o tangata e makua sa fasilinga ioi wala ni na mai fala wa tele mtanga lwenga o le ti e le pende langa ya tu lo lava le lo nga lwenga fa ave taxi ioi na yuso foi nai to fa fine nai ta mama tu tu nai matai Samoa o lo tau tuaina si o tatu wa tunu i tūlanga i ngā wenga nei o ave taxi mapasi wai wa pe wa telefai tionga o no tūlanga i le overcharge ai tatou mali dia le fai lo mai ti e kasi ka ko lisi le faunga mai le lua sufa ko i kiki lava mai ata pena le tatou lisi ya mo le si tanga fou le wa tiro ya i tatou tanga wenga male malo ia ona fai lo ia mai la ia le yang ka ko wo la ia le tatou te enjoy le lisi na le lisi le kai mingi la ia ka ko pase se dua kala va se fu la ia ka ko pase se ko kala no su sengi from door to door anywhere in town i le tūlanga fu ile faro loa o so ku le faro loa ko kala no su sengi o so ku le faro loa ko kala no su sengi e fa maongi lai ila kala bongi ya wala va hoisia ka ika experience le ngal wenga ki o le tala noa ma le fa maoni ta pena le ta vale mama tono ta vale mama au le ta vale to tonu fafo ko mama ma le ka vale ele ise me ka o se fa mangongi au le i ila mai la ngu ka vale le valinga shine mai le mea oka peki mai pe aka vale ala la fi da ka vale le mangongi mo le fresh da fo ngat usama kwa i lafi ele lua po ele ka ele la ka vale ile mangongi on me fa mangongi sole hey ka foi mo ka ele yo la ka si ila lua pa se ko ku aku ma fa le kongo le pupusa ya wa halu ka vale la ki asilo makua ila taxi la ru kwa sole fa mele lo makua driver sal mangongi ole kuso dele umakura kala lo makua sal mangongi fa ma driver yoe ole mafor ka vale ya ole fo ile ya ver fala isigia kuso dele umakura kala silo makua kolosi la ka vale ele o lo la ka vale le mele ka wa ko lo makua fa mele lo makua driver yoe ala fa lo ngone mangongi kusale ngakal mangongi kolosi driver yoe tina marie ya ole mafor ka vale se uma ave siaki le lopo le asi me ngai fa le kongu ai saul mangongi nga yoe kanga o ai kuwa le mengo fo lo mai malo mo wa ai sia kama wa faisia uma fakia le mangongi o la sunga la ka vale aku uma vai inga le mangongi o ka vale mane mangongi fo ile o la sunga la ka vale ma kwa ke lele se senga o le fa ku aku lo kinga ya ki o ko anga le vai ko anga ka ele yoe ele fa pe ala e alu elo ya sole o ka ele e ka serva ya ka ma ko ma pa se so ke fa ya ku ri rap ba ngai pe se la au fa longo ai ma ku vai ka ele fa ka usau mami o motonga na ma wala mami o motonga ka manga pe ke misia so lua ke fa ko misi le lua pe ko lua so ke vai mala suiki ya ku le mama na ya lua ku la wo longa le ngai ka vai ka ya kala ka ya ko ka va ko male weekend ai ka sira wolo ya ele ngakalanga ngabe esele mamna le motonga le maka ukia o le smell le we au ai ko ebe ese ko marka ma wa maka ngapi e valika i wa maka ngapi e langu ruri lo o pe afwa o mga fanga le prima o fa ka u le mega i o le motonga le ka ko roll on nga ke fa ke ya langa kwa kari kongwa wa kari kongwa ia to mai nga uva wa kari kongwa to mai nga uva ia ai o le winga se fa matalanga ya se fai le lei mana ia fautuanga se o tatou atu no ule au mai tu ilunga o tatou por kalame se tau tuana o tatou la se kiko kiki ya umanga penga mai le arti ka ko rispasese o fo ave pasi tu low lava ya nai kapteni o sata itasi ia vayario aka kala ngongi se uso ya radio sona fai o rio ele fo ya ia le la mama mai ai kingi vai o rio e kauri se runga longa ulu fo
kai mi uma io kai mi uma ma nei ia fina ngalo sio tatu watunu fai le so oftino fai so mitiafu fai so mikiafu le lei tala fia ngai e le ofia maka le pasa se yau pea e le ofia kilo ma le pasa se ia ka ulu po ora ka so lo kimo ai lo ai pasa se o au pea ia ka kai mi ngalo kai o lo ku pai pa oi kusare mo fia kamale anga ba fa fiki fekenga kasi se ulu po o ku o meio lima o ku pa ku le wa ku ile ofu ten top o le la ngol ofu ten top pole body shop le ngol ofu oi ala mo ko fa ali ali au pea ele ofia maka le pase se ngau pea oi vai ele o lo le pase se le tu langa le ia ia kusore la fa dia au pea ngalo ko le pase o mai pise pa un ka ora sa le pase se awala ke sa pise pa un ka ki ngola le ka vale pea a ko oi ai bi fonga me ka me au pea ka me ka nyu e far pui ile me nga maua ko oi la ke mo color fa le sia oi se fai le leila lava fai le leila lava tal fia ngai vai ka ngoi mai lau taxi o lo officer lau taxi ele ai foi se ao ngai mama ai ma le leila ka pega lau taxi ai fa le kongu ro lava oi fa le kongu lo ulu le seru fa le leila ulu se pega alu ke e fenga luenga le officer e muringa foi officer ye usu yai kama bakengi officer malo oi ila usu le ke usu kwai oso man pa se mangaia mo yo cavale kilo le la yo la cavale o kale au lei oi o bala le fio pa se ya ke ya bu fa ya ke oi ya ka umar ka piri ngai ko saure nga ye piki ya pa mangapa oi na fai me le fa pe ngai le nga foi lele o e malau pa se ai lo le alu le lo fai nga me malau pa se ai ma mo e lo pa se ai e le ngi lo ko ai le va pe nga le lo le lo fai nga va nga malau pa se alu ai lava mun yang ai ma mo e lo pa se ya oi ai e le ngi sio ko do malau fa nga u le fa ka dia ku le fa ia tulanga vai tatu to e ko masang ya kota na yo uso ave taxi wan mana yon lava lele faleolo mana ya na uso lava lele fagali ia mana isi tautua to tele vai tele sama mana yo to nginga yo si amato tautua le TR ia na uso le ile call to serve le ngo enna le ipesenga le mele sa ile Strickland Brothers le tele male anonoa yo le tautua oi tele male anonoa yo le tautua ai se fai le leine o tola e le lei o le si sole umanga suire sua o lanka valeri fuaru palpala i lava oi ya e lo le lei o le sua o le pipi yo lima ya le laka ai con le air condition o la ka vale oi mai o lo o fa wa pea le tulanga o le sa e tau mawhakatapaa i to tonu. Ioe. Sā le tau mawhakatapaa i tonu ta vale. Ioe. Ia, marisi wha mau fautuanga matango fie. Ioe, manaia David J.S. Ia, Elia Samsoni Masue. Ioe, manaia te retu alana. Ia ngāle fautua mai le atunu. Ioe. Ia ngāle fautua mai le atunu e mau ai manatu. O le whatinonga o tatou ngā ruenga. Aua fo ingi o kako whapea e pureaka ika i langa o laka taxi le ai. E pureaka ika o laka pasi. Le abuto e vaaya abuto e ulaula isi ave pasi tonu o pasi. Ioe. Ia, whailo o ulaula lai pasi. Rongo ngā wakanga fo le ulaula le pasi se. Io da leo ngā e piele no smoking i rungo le pasi. So i fo manuia taito tivoli ia whatasi mane nea fiafi ia mai ser wharatua. Io wa malosi ase uso le fo ingei wharatua. Io e kusar ko rua le makongia. Kongia le alu le kako pasi i le whalauniu. O kamaia. Oe ave malanga o kaya.
e ale ngau ngau inga nga e siri fo ya la ua le fia va ori a inga le ro fio suara kupi io ar fa tuanga fai le leila fai le le tulanga tausi tula fono le wa mai alo ia le ti e le ye si tanga tato le fa tala no ina ko kiki a ready a mai lo io ko kiki a ready on a mai lo la ia se maku wale mere o le kalangoa ole vai ele o fa sahar kalangoa lango inga le la ka ua ko ila pase se o ai fa tangata iru tangata e ke iloa se fa alo pe ke iloa le ar ko inga kalangoa ho ilele e akangia vai ku ia nga ko inga o langa fa penga se o fe nga ruega su e kupe ma ave ainga so o fe nga ruega e kausi fa ngau e piko siri aku nga kele peng ya kupe ye mo wele ka vale lo kupe la mo wele ona e fa ila kala langa mo usau mo fa nga ruega mai ka vale ka kaka e kele aku kupe o ke fa nga lo kupe le ave male ona ka vale me foi la lea si ya lo fa fa ile lei ai so usau ta vale nat fero ai ka se kai me fa ka se pa se ka se ka kia ka se kai me fa ka se swa o su yer swa na tu langa na wa ta tu tara no i le vai ona tu langa pe ona yai ia le le tu langa pe ona fa manatu me le TA ele iska si kanga o taxi mo pasi e longo toisi o tato watu no ya ma tu langa si seru fa le yulu le kau o ia si o tato watu no ai mai se tato ngā na tu langa ile tau fa tonua na wa ya te o tau le tofa na wa ya te o tau le uta ina ia fa pena ona fai lei seru lei lo ulu la mulamu singa au purulole pe fa pe wa kau malosi mai le ea le ea le yake o le ea ka vale ia matu to anga tu mama fa mama ta vale tu mama foi fa mama ai le fa pe anga fa mangongi ka vale la ma fo ele vali le furu so ai ma kwa fa le kong wa ma nga vai lalo au la ka vale ole tato utaloanga ni e pia le wa mata ona fa matu le wa fa ma on mai le na mata le vai aso den pasier talo tupe mai wa ya inicio ainga le wa so ta ya tie tu ai sa fata le wa mo la to ta ya fe se lau tanga to tas ta ya fe se lau mantua na alu si tia le fa yo ila to anga va fa man bianga le lana ye se fofuanga la ne unga koe fa o pa lalo mai le afe se lau tangata to tasi i se si numero pe varu se lau pe iva se lau pe tai wale manatu le malo ina ia tufa na ole na se fulu miliona le au mai wa ya ile mana ole malo ina ia fa o nga mai nisio vai nga tupe au mai fa ako ile la ko ka ia fe se lau awai evevesi ai foi va pe alu lunga ai pio tu langa na vi ia le tua fa fetai le wa tino mai le fa mo moe ma le fa mo mai ia el inicio ainga i tua i safata le mo le o mi la ko kat la mo la ko kongo la ko ke wa kupe ia amu ia o ko safaka io e makua i uri pa ko i foi lo ko safaka ia ai wa kale fa ia lava se tu langa e soli ele tu la fono la ka son kula fongo lo ka ngofo ya pia ayo ka lu aku ikua ya ele fa tonua ele ya o ia le mata pia le mana ya ele fa tonua fo ele nei fa tawa lo to pa ia mo lo to mama ele sua fo ila upua ai ko papua ai wana o se tu walalo wana o se fautuanga tatiatu pai pone o ko ainga ia te to se fulu le se fulu lima tangata se fulu rua pai pona se mea nga tar fia ngai e fa nga ile na seleni ai mai se matua mfa na we o tu foi numero atole ainga ile to se fulu o ko se fulu ka siafe se va te leo nei tupe fai se mea nga ai lo le mua foi ke e marka ma e su ele ai saula su el marianga su el taula su el vailima kan me mo wala mea fai mo la fa soa ia le lei se me fa tulanga fa ngai le nasi lentele se me ko ko singa lima se furka ala ila fa soa ia na mele fa ka wero singa taula fa ka singa vai lima fa maro se lo tino
Mr. Falai ya le mafuta mai le sunga ya Mr. Falai e mautino lai ya inisio ya wa te lo le po mo le vale fiafi o ya ole sunga ya Mr. Falai ya le sa ave ma vala audia foi fata se masata ya mata mafo ya bui ya le sa fata se tu nai vala audia foi America yo ya malo le fa fia Mr. Falai e ui na mai ta wina atu foi lele ele anga la wa mior ka e kala bo so ya ia wa e faia se fa fia nga mata ofi le fo fata si mai se ta mali i fai pisini si pasi ya por efionga ya au pa au swim le mafuta mai tato proclame ya fa tai le mafuta mai le nei taimi la fiafi to le uso ya ile fo foi ile ta mali ile tau tuaina le tunu i ngaruenga o pasi ya ai mai se le tau tua i pe ona tau tua mai ai ngar tai ma lo fa tai la tau tua longa foi lo sao ya la fa mai Mr. Falai wa 1247 ya wa va ve aula o ile kaimira wa o le mo fa solo le kasi va ve au ya lo te le atu Falai ya fai ma vili fai ko nga vili foi nga fai aso ye kaimio kala vo ya ka pe mai o la vili mai sion far tua stadia ka pe mai o ka fia mo ya ala fai aku ye te le ko ro mai moi le ke fai ba foi le ka nga po stadia ka mi moi o no ke fa longo ko la ko awon ka pe kemla yo sulu fa ma le wo fai ma ku fa ko nga sion far tua mo o i ya ka nge mo nga li i makwa i mausali yo mausali la aku ya Mr. Falai sion far tua hani ya ka pero mo ka fia mo ya mo levar poi ala foi mai ya sion far ko ba wa ka pe sulu fa ma ki per video ki man mo ri ro po yo ka mai mo ri vo le ku ya ka fo nga mo ki man mo ri nga yo ya te alo famoni penani maloni yo malo lava ya mafuta mai le fiafi au tulanga na tu pesa fata le wo tufa tu pesa fata yo ya na se tu la lo lava fai se mea ngai pine na seleni pine na seleni so ia Falai vai siri le ai la poloka o le la poloka ko ai o tulanga na faftai le tua ia vai le ka pisa vai anga fa peo se kampangi le ka pisa i mea ia ka ko ke popole ka e fai longa fesiri le maua le maua ai ole malo e kuaia ai maua io e kuaia ai maua lo au le winga fa talanga ya au ka pisa i sole ole ale au nga io le ale au nga e koi file mui fore le vesi ai ua makua i la lafo fa matalanga le malo la lafo i le fionga li pale mia fa me le pepelo wa umar kupenga ai wa ma io langa ye ka sa fa ka la fo ku pia ya upu ya le malo ono le lava le ono sai io le lava le ono sai kapea lo mamori e malo tisa o tu langa na ka ko lava le ono sai na ka ko ola ia le melia io onga lava foi ua fa moe lesi nganga dia e ko ku pelea fai mai lo ka ko ku si masi ore fai lo mai kala o lea ele io ore kai me mawai lea ele io ore kai me mawai o le winga lan fa matalanga lea la ua mawai for kupe ua la lafa upu ia wifi ala kala i le seri i le makwai o sa o kala ngo ruai e revi fo ile maso kanga fo ile fare ainga langa e le fi kau ila fa longo ile fa pe mai lan me wala nga ko yang ku far la ku kupi lan me wala nga ko yang ku fa ile se kupi nga mai yang usila ile malo nga mai yang usila mo safaka ile go safaka yo pa ikala wo o ye mon le o sa
wala la kai bingi ya ni fola ia kala ku pega mai sa ko kongi ka la fu wa ngai sa ma ngalo sa ma ka la fu ai le kongi oi la le be we kai bingi na la ga fa ya kwai vai ole mea moni la vai le ai ma se meo ingia e ser malo ole mea mong ya sa ka ko fa fe kai ile fa nga malo le tula mai o la aule al mali to even pale mia wa vaku umar ko se furu miliona o sa faka ai e ser ingo ko ka kala ngo fa pe talo fai le ma futa mai ale o na le tua timo la langi ma lo se fu manuia Amy Smith fa tai fa si mai io le foi ma futa mai tu ma fono ena matai rata ia ma le vao ati malala o suli nge yo se ma ko ku malo sa faka ya ai ma kile apa ku ono le e leo ia se nganga ya ma tu naturanga ma ku aku o ma ko isa faka le ai le ma ke ngofo ya pia na tu mai ati malala ma ma sion fa toya tu ma fono i atu no ma mau ana winga fa mkalanga fa fe kai i le fa nga malo le o tu lai mai le fionga le pa mi la udal male to wa va ku uma se ko wa mio yo le o va ku umar ko sfuru miliona ai ale fa nga malo ka wa le taimi tu lai mai sa fa pito le fionga ya fia me na mi mtafa e fia le menga va e fia le menga fu a va ku ma o ko ere o le a force furu miliona le menga ku a va ku le ma losio le upu fai ma losio la fonga na la lafo i le fai ngā malo. Ioe. Ono lea, wa le yaisi ono sai. Ioe. Wa le yaisi ono sai. Ia le mea ngā ringa kuai. E ri whaapea ngā kuai, a mea, ua kau faise ko ngā fiki ale malo le kupe. Ngā ala o ngā kuai, sei, va ai kongu ka ngaka o loo, soifua, ma lala i to tonu o tu malo sa fata. O ka ngaka konga e avaku i ele kupe. Ale ana o tartalatu. Ka visiri mai ase o ki ngā ia kia. Pe anga va ai mai ia. Whaku, mam, le hai. I kere anga va ai. E ai ngā kaka nai ngofo i kuai i kako i ku malo i sa faka. Kako o le ngofo i ngai a pia. Whare aka mua ngai. Sa faka lai ku mai kua. Eoi. Ere fa pela la ka kwaku ka ngaka la ngofo i kwai kwaku ai no la ko nga na manguia mala ko fangau ya mama la masi o kinga fa ko bo kiaru la nga le wingol kala i fa pela la ka kwaku ka ko fi fai mea ka fi fai kupele ai sa ta tau ona fa fetai ile pale mia la uden mali toa malada fai nga malo tu lai mai wa vaku uma le se furu milionga sio ka ko ku malo o ela le sa ela la fo au kala ma fe bere fia pulo al palemia o le ai kupe al palemia va vai ngana ula fonga o le pepelo o le ngaoi o upu uma ngai ngala lafo na la kai mingai woku aku rau kat ai fiki mai na kupe lunga e ma fai ko fa fo ya ko upu ya ki oe e ke le ya ipe ke le anga ele ma fai o halu wa kafea o le fai ko ku fia le pu vai on sa o ngolea o le le ono sai. O le le ono sai. Ana wha apea ono sai. E mau arko kupe lai ko ki fia. Ioe. Ia, mau ki ngoa a whai lenga i pisa ma la lafo na upu le malo, le pale mia mar ka peneta, le whainga malo, o nai tangata whainga ruenga le malo, sa tau fia, la tau te wha soa ina tupene. Ya e koe mau wai whakau kuia ko kupe. Ua makua i lai ngai ka ngaka i wha makalanga. Mafuta mai ia tunai matia. Te vanga nai mafuta mai Amerika Samoa i Leone. Ma lo whaftai. Ioi. Kua i lai. Ia. Leisi tala fia mo le so tolu pasene. Le tufanga le nupi fa mo le au fai sa fanga uma. Le au fai sa fanga uma. Ioi. Ya, boleh nga pepese ngai le la fai sa fanga ya. Okay la ya. Onisi. Le fu ese nga mo le koru pasenge. Le fu fai kio.
Saya also malas komentar kaka nei la fa mai sole. Fa ko ri o mako sa fanga ri mo kwa ko nga oi kele ri manele au mai ri umal mako sa fanga. Me ai le anga le valea. Tulou. Yoi. Me ai le anga mo kaka e fa valea. E sawa nguku e mangongi valea. Tulou lava. Tulou lava lo to pa ia mo to mamalu ma mai. Yoi. Ese nga kapisa leo kele na el kai me oso mai pasenga nupi fa na el kai me oso mai ai a ole foi wa avaku le kolu pasenge a kurioso so le makwa ko nga oi kele ri so le ka fio lai le ai se kai mi se e fa pe ai le ali e fa aftai yo fa aftai le nei fo ai fa aftai le nei fa mama avenga tolu pasene lava mana ya yo ya ai o curioso mai le la lafo na upu alan mga ko agale aile fa fa ngar nga inga le nupi fa o kupenge ele fa pe nga le kewe le nupi fa ele fa pe nga le kewe le nupi fa tatia ia ni lape mani fa le tonu na yaile le sa so wa ina ile tautua ma le o nanga ila to tanga fa ngar nga nupi fa ai aka ko wo i kilo ile tulanga moni ya sa fatino ile mea avaku ko kongur kipi aku lau sa fanga mai lau ngaluenga leke ko mumu fa mai sole ai kipi se vai le kipi ngale kipi ai sole ngai nupi fa di e mama avaku ko kongu afa ya 5 kala le kipi mai lo ko kongi 5 kala kampangi vai fa penga mai lo la yo lau se furu kala le wa mai lo fa fa ka nupi fa lau sa fanga le e umanga le masinga wale se furu kala la kupe wo fa popo po se furu lua tala pe se furu 5 tala o ngolea le faile ngalwenga le nupi fa ngalwenga pe ya mon ka le fainga le faye ya ngalwenga le yukosi yo le avela kupe invest faila investment ile yukosi se si voi vesi di mai pole anga me o kosi le yutos oka nga ala langa ngei le kuai mai le pasenge ai oso ber pasenge ai pala wa vale tulou ai la fo upu nga oi o le ama ya we wa ka nga solo ya le upu le nga oi mai fa mau nga mai le nga sa mo o le mele ei le so le o le nga fa le konga o le ala laura nga oi ka kia so ia ko ki ola fa mau lunga fa pega le ala wa mai le tolu pasene e mai le tufu fanga e ono pasene mangkuar fa pasenge ngai se furu pasenge ku fa kasinga le ka kala la makanga ka usanga le gai o koela yo le ongo pasenge nga le wa mai ko lu pasenge le wa lu ko kongo la usa fanga o ko mekia le alu la ko lu pasenge deposit i to tonu o lau sa fanga a faila se lau ka la usa fanga se ata fataita a faye se lau ka la usa fanga kolu kala lau deposit le ngo so fa pose ia wa se lau mar kolu wa lo malau sa fanga o le si kolu pasenge le wa mai ke la ko kala mai kuwa longo winga ele ngaka nga deposit nga fa o popo lau sa fanga i le kolu pasenge le wa ko meki e ko kongo o le foi o le kala le si kolu pasenge ya ele lopo o ele ki ko mumu ma ela lafo ni la fonga vapea e no pega nga umanga kala e ri folo alu fa ka wo le pia fa ka wo le ale fala fa saina pule ono sai o le mawale ka ko ono sai yo pe foi ono sai le ka mai kiki o le maola le uso ya mavaenga maiki pe ono sai wa la fai mai la to malanga atu ron fartua o kala lava ka mar siero ko kele ioe ka lo fai se uso ioe ka lo fai se uso fia lo ko kele fa me kusi mai nga x ioe manga wai ioe manga tapliu
Inga ua iloa la koe malanga long wharakua a wani si o whaataunga mo pisinis. Ha o kala lava, o le vale alofa lava si o o le vale alofa lava, o le kama o le lima ola. O le a malanga le pule o le Pella's Kitchen. Ia por wharatua vo si o uso. Ono sai. Pe ono sai le whai atu. E ono sai. Leo maura kakupasengi. Pensini, tiso, karsini, oso inuar kaur pensini e pa ulalor tiso. Male karsini. Tau forward pensini fatala ile lita. Eoe. O le tiso o pa u ile fatala favalu. Sene ile lita. Karsini le ua fatala male lua sene. Fatala tesi male o lua sene. Ia longo winga fakala male lua sene le wayai. Do winga famtalanga. Le tau. Ioe. E ke pisa loma e fai mai le kaunga kar sua vai. E fou ya ke oele o langa ke eska vale vai. Ku urka vale. Ku urka vale. Alu sa vale. Ya bele ngai pisa for pensingi pe afai wore sa ku pe ku ela ka vale. Ku mai pensingi le ma ke fai ga uku ma ko ka vale fa ku kumu. Ioe. Langa e pisa ke ofo lo pisa. Ioe. Ke ofo lo pisa. Ai ko tiki ya so uma, niu so kaya, niu so le uri, niu so le fiafi. Fa fetai le tu no ure tu si mai. Kan waku lola u post tanga le lar kau forward pensi. To telefon mai amu o ko sa mo, ngai pa u. Vi ia le tua. Io. A fai la ki le wingo fam talanga foi le e ke lo foi le e ke le nga fakia. Ai alofa. Vai, aro sa vale, e ku la ka vale. Ku la ka vale. Ya, le mafuta mai e teline tau, whaftai lawan mafuta mai, ya, le fo iwa mafuta mai lunga le tatou por kalame. Ano winga se whamtalanga. Ole isi tūlanga tatou te whaso ai ona, e la ufa kari ngā whaangi le, o kau whasaungi kuie. Ole mta upure na au mai lunga e se tase o newspaper. Ma opu e mai ea kar whale o le sa ave masui pāle mia. Po ia fo ia fai pule o le tu malo o fale alili numero mua ya to lupe mau ya tele o le semo po muninuku o pu e mai aka i kai longa mau kai vai vase fa mai lai ku war ka vale la ta lai fa nga e fai pule la ko me fai ai me le ilo ai le ko fa vale so se i unga se fa masinonga i mea kau paloka. Le avea le kusi. Ale fa masinonga. I le fofonga fekalai. Ioi. O le kusi ale fa masino na tau na maiar fa iunga e ave i le speaker. O le pale mene Samoa. O ingala e muka mai ai loa. Loa ia. Mai so se fa iunga foi. E ia yalonga kaimi. E yalonga kaimi. E au mai whapea, vai le whapea la whasa lau menu wale ia, a wature, taimi lea, ta pena mai ai ni o ani a setale mahlo o ia te, oe, ia ona whafo i bele te tonu. Pe ia o ngā ruenga le mahlo, a wha mahlo lo ka ika mese maka ngā ruenga le mahlo, e whafo i mai ka vale lenka ngā wherua iai, ia o oi fo i lea Sofia o whafo i mai ka vale mau mai. Ioi. Ala winga whamkalanga. Lale me wale nga ko wo fo sori. Vai vai de ko le ma fau. Kwa ko la iki kelem ko kalaiki. E ale me o yele vai. I lo wata tonua. A wale a mayar ko wa ya ka fa ku skala le. E a mai ko ke so sopo ai. Ma ko soli fanguo ainga. Yoi. Ke longa nga fa pe o fale a didi le ko ke pu e mene mele wale vanga po u ma se o ko kwai fale a didi. So yo ko kalaiki. Ko ke nei longi pau a fa ko wo ri. Kwa me wai kangi ai o ko. Yoi.
le guspepa lea. Wa ika ngia o kou de malose o kou kalaiki. O rea fo ko foi mai ko ke poko, le ai ko ke valea. Ar ko valea lea. Ar ko valea se vai wo ale pepa fa ngar fa le ka u fa le mai. Wo ko wo au mai lunga pe se me ko ke fa aka la fonga yai. Ya wo ki nga ko loko ko ke ko fa le mai wo le se to de pepa o pepa ko mus pepa la fa ngar fa le mai. E fo ngele e fo ngele ka ko kamale le to le pepa le lo la ngai. Yoi. Fare ui umar kaulanga. Ile 5 kau sangkal wai po le se furu kau 5 se furu kau sangkal wai. E wakwa muspepa. Nga ole ngukia muspepa. Pau ngal me kau biai ko muspepa. Se vai boko wopu e mai ole bao tale. Ole inga foi. Ole makwa I kou le mafau. Ako wo mai le ko kusi mai lunga. Yo e pule a fai le wa me se non tofi non tofi sui pale mia. Bo le ana fa ma vai ai ma se non tofi sui pale. Tu lo le fionga ya toilupe. Le hanga se mai ya. Mai non kofi sui pale mia. Yo sa talia ai sa fa wa pea ona ngalu e fe sosoni. Me I uma ana ngaluenga fa minsta o yon minsta ngaluenga I lalo o le baba ai ngale pale mia. E ni fa pela ngofo foi le ngale fa mai pa patulou. Sa fai langa ngaluenga. Langa fa pea mon kangaka e ngau I longa valaunga. Ai ara mele fai. Ko ke ofu e pu e mai le ka vale. Oi se ka fa ngalo ti e fa pia o ko ke o vai mai le ple le ka vale la ku o. Yoi. Faia se ikar fa sa o disi lo makua. Faia se ikar fa. Ke longa karo le fa ai lua le fa lo le ulo ka. Over ko le maho fau. Over ko so sopo. Talo sia. Pe ona la ngai min stau tu pe maua to tono pale mene ya pa unga tala le lei. Yoi. Mo kaunka ai fala no guspe pare. Lai le malo le pule. Lai le malo le pule. Yoi. Ave ese le malo le lai senge kapungi le guspe pare. Lai le malo le mau. Lai le malo le mau. Yoi. Lai le malo le mau. Ese le leanga. A le tala vau I la tau le tu si tala. Mapu e aka I. Fai ya o lai le fa apunga. Lai le mea la filafi solo ai mapu e po aka. Yoi. A o le mea mongi ia. A maua e kangaka o a inga. Ya. Le no pe saur ka vale fare mai. Ai sau e ka kore a inga ka vale malanga me po aka rea. So ia ko ke faia na winga le le. Ele saunga le mu wai o ele faia nga wenga le po aka. E ke le saunga le mu. O le mata upu e asi mai nga le fia batu lunga le. O mori nga la timu ia na tua ia I tai o li seo. E fa o fa maunia ma le tasio ia mori anga. O le tupe toru afe talana ave o se vaenga o fa alolonga. I le fa la wiloa le vaenga fa upu fai o le fa tua tua ilia tua sa mo tasi. Na fai le fio anga o ma yangi. O fa alia le fa I unga.
E ui o se tupe na mafua na ave ona o whaalolonga whaaleanga no. Peitai, o se ngā i o inga sa wha moe moe, e wha tō sina ai le palota. Ole reporti le na mai le Radio Samoa. I le wha masinonga le na umatu nei le na mori ai, le na wha maoni ai, ia whainga wha tō sina, ma whainga pio pio. I le wha matalanga lava na wha masinonga tau palota. E wha sanga ia lau timu ia, wha pena fo i le na tangi, le na tarosanga, ia tau li seu fiti. O le mea e ofo i le loto i tu lou le wha masinonga, tu lou a fionga i wha masino. O le mea e ofo i le mea lea. Langa o leanga, o lea na iai wha masinonga mua mua. Na au mai ai e nisi wha aulu ni tangi wha asanga i mea ia le wha alo alo le wha sa moe whai taimi o road show. Ioi. Ai le mai kau aku le melea. O lea afia mai, o lea afia i tauri i seu i le kaimi o le road show, a le fast dena whai la fio anga mang yangi, i le e whakasa. Lea sa, ke tali ai ai le tū ma le anganu, a watu le tupe, ioi, ona o wha aloa longa e masani ai. Tolu afe. Ai whai mai le wha masinonga. O le aunga ma le wha moe moe o le tupe lea. Ina ia whato sina le whai ngā palota. Ka ko aku rai le sifa o ila mutu lea na umai e runga le mena. Ma le au ngā masolo i e se whai unga le wha masinonga o tangi tau palota. Peitai. O le si mata upu lea. O le mata upu lu olo tonu. Si wha whoka mai e lea mai runga ila mutu. O se ngā i o inga sa wha moe moe, e wha tō sina ai le palota. Ma le au ngā masolo i e se whai unga le wha masinonga o tangi tau palota. Mōri anga e rua le ave o tāu mawha i le wha moe moe se wha tō sina i tangata palota o vai maunga tonu. E peo na tua i ai le sui whai pule le fionga lau timu ia ule se ba ai. Ina ua tali ai e le wha masinonga le fina unga le lo ia mō le tua le whai pule. E le ai ni mau e langolongo ai ia mōri anga le tutangi. Leo lo fina uma iai le lo ia sa mau le atinganga e ono soli tamali i timani. O le toe wha o wina o taurumanga le wha amsinonga o palonta i le solulu. Na tatala ai le sue sue ino le tāno sanga le tua lau timu ia. Sa fina waila na lo ia. E le aini maua le tutangi e langolongo ai ala tu molianga o whainga wha ala tua le primary. Wha sino le li maafeta ala na ave le nuu ma le tu malo. I le wha ala wiloa le vainga wha au whaio le wha tua i le tua sa mo o tasi. Ma morianga o whaato sina, e ala le saunia ma le ave o tāu mawhai tangata palonta. I le aso le whaalau i loa po o morianga o tā ua o le treating. Pei ta le mai ona sui sui o le tālu sanga le neimatu ina atu whina unga lo ia i tu awai. Na mawai le whaai unga e solo ia morianga whaasino le ave leo tāu mawha, ona e le ini mau tutu e langalo ai. Ai whaawau na sui sui morianga e rua o whainga whaala tua whaasanga e le whaipule, whaasino le lima awhetala, ona e iei vaenga o ia tua inga e te tau na tali iei le tu o tua ia. E mai asu e suenga le tangi tau pano te le asono na nua, o mai a mori mautani le tua le whaipule. Ioi. O le sfulua na o me lua fe lusu matonu. Ia wisa whanga solo i tūlanga i whamasinonga tau palota. Sa kakau lavanga au mai, whaai unga ia, e wha vai ai, wai whape nā tū manga whamasinonga, pe ano wha tuele toi sui ai se whaai unga whamasinonga. I se langona vai o le tātou porkalame. Ao le winga whamatalanga, sa ta tau ona au mai, ia whaai unga ia o isi whainga pālota o tuanai. E au mai ina ia wha vai ai se whaai unga, ina ia whea, sikuea, le ai ma se me se pe o vai fafo pea o fai unga ia mun nei fai ai pe ta o le ua makua I ka ko kilo ua makua I a afia tawili seu ile
i le seleni le sa ave e pei o le tupe lea na ave fo i lima afe ma le tūlanga i mea ai ma tau mafa me wapena i le lua afe lua tonu a o lea lai wawai atu e sao le lua olu a kolu a ele sao pea o mai le lua olu ongo ioi o le makua i ese ale lalo langi le wai ai a tatou mafau fau foi whamasinonga o to o mata Nora Leota ma le suita i tai o le itua ngai i le whainga pālota le lua olu atasi e tutusa le lei ma le whainga whamasinonga o le itu malo fale alili numero tasi le ua tau nuu i le solo ia o lona nufoa. Ioi. Ngā waka waka ese mai mori mau ano a maa i lumo le potu whamasino. Mamuta e lava ina ua wala au ane mori mau le nā taimi i le mai ai o le whainga palo talu olo tasi. Ua le ingi mori mau. O le ua koe ave ese mai lava i luma o le whaiko koa o le whare whamasino. Ai a ho mai la maka upu i le lua olu o fai mai le ai le ai le mori mau e fa o nga mai langa mau tu sia fa tauto le David e fa avae ai le fa iunga le ua solo ia no fo fa le alili numero tas e maka ukia tatou nei ya voi fa masino le to mai malolato wanga va ia ai ese fo i le tunu la to e fa lele o la to fo i mai tau ka kora o mai kau mea le ka ko ke mangingo aku o male fisi o la me wo ese ai wa o fisi na e ke fisi ai o ke fisi ai foi la me wo le kusa fa i o ro kasi ia to mata Nora Leota ile la fama sinonga ma la wofo pia la wofo ole fainga palota lu olu tasi ma le fama sinonga le lu olu ono o le fainga palota lu olu lima to lupe one semo male sui na faina ya tuiloma e fa pe ngale me le kako wa o le mea mboni la tunu o le mautonu ua makua i kako le o au ia makua ia le maukongu wa ioe fai mai le lua o lua tasi i le whamasinonga le anoa maa whafuanga i le whamasinonga whale alili ia langa mo lengi moni mau wa whamahai ai i matato mata upu ai fai mai le whamasinonga whale alili i na ua le awai moni mau le ai e mawhai o na whaonga mai i le whamasinonga moli mau whaatau tō moli mau tustusia whaatau tō ina e David ia o le agila le mea la kakilkilo ye. Lea fo ila fai mai le lua o lua tolu i whamasinonga avai maunga lava numero tolu. E whaonga ina tūlanga lea i le tū ia maanga. Tū maanga ia Samoa. Eoe. E tātou tū lea maanga o le whaaloalo. Whaaloalo mai whaaloalo atu. Ai ho o mai le lua o lua ono fai mai o i le ai. Lewa whaasala ai maleta mali a ele i whaia e ia ioe o le mea moni na e ese tangata tua ai whai mai le tūlanga i whamasinonga a fia le seleni lea i le whaatosina ina o tangata palota a lana mea le kupu ai i le lua o lua tolu ioe ai mega le kupu le lua lua kolu ai fa mai le lua lua kolu ia e kau ia o le faalo alo i le faalo alo ioe faalo alo i le faalo alo ai fa mai lua lua ono se furu tau sanga ele fai on tau vai fai nga i se fai nga palo ia o nai vaenga ia sa o fi tartara no ile ne fiafi ia so tu vai maru i poenga si o tatu watunu ona o le tūlanga ia ona ye fu ina i tutuangia nei lai valele nei le fiafi fa maru ro tu si tatu o tunu wale a to ai le tatu talanoanga le nei fiafi ia ai le tonunga ia wa ta oso nei mata upu wa watu ia ai tatu tu tala i tai au si taimi tai au pe amoso tatu wa banoa ioi fa fa tele si tatu o tunu le mafta mai fa fetai le motonga le lango sua
whawhetai te uto umo whatasi mai, lunga le YouTube, ai te re tu ua tato YouTube, like mai. Ia, ai ngata ilea share and subscribe. I le channel a kota marwhale o. Apena runga le tato Facebook, ia, share tato proklame. Lu sa ta ua le na, whawawa i te vai pia tato proklame, ilea taimi ma lea taimi. Whaftai tere lava le motonga, ia, le fionga whalolonga, ia, lupe matasila baa, ia, ai mai se wharatua, ia, fui maono, le ala i tanga moa misa sufali, ia, mo le lango ina o tato proklame, ilea taimi, ia, fia asta i tasi. Tato whilo i tai au, pia mo se ava noi le tai au, tato tu e tala i tato mta upu ia. Ai mo le nei taimi, manuia tere whainga marolonga, anga le leile atua i sio tato atunu, whasoi fuaia.